Mông anei kmei kkuh bni bi pang mĭt wa ênuk ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anei kmei kiăng mđung hăng tơlơi yăl dliê ruă ruê kơ tơlơi Việt Nam ñu hợp tác hăng Hoa Kỳ. Yua anăn mơ̆ng hlâo dih truh ară anei hiưm pă ta ƀuh kơ tơlơi ñu răk lĕ, yua dah bi pang bruă tŏ mơ̆ng blan kčŏ thŭn phang mrâo anei, leh dơ̆ng ƀing čar tač êngao mâo pơkrơ̆ng, leh tač ñu mŭt mơ̆ng tơlơi hrăm ar, ñu tơpul ƀing soh sat. Yua anăn yua dah bi pang bruă đang tui duah tui sem kơ lăn čar knŭk kna Việt Nam anei lĕ ñu sun ngăn lu đei. Mă mơ̆ng tơlơi ñu sun ngăn lu anei yơh, hăng arăng kbiă hĕ ñu, arăng brei ñu dôk ƀĭ anih guai hăng tơlơi ƀing soh sat. Leh dơ̆ng hăng tơlơi hiưm pă kơ tơlơi kiăng ñu plih hĭ kơ trong nội bộ của Đảng. Leh dơ̆ng kiăng thâo khăp kơ mnuih ƀuôn sang, leh dơ̆ng hăng lŏm ta hăng tơlơi bruă khĭt ñu ka ƀu dưi ngă. Yua anăn mĭt wa ah, ih ƀuh tơlơi video ƀuh lŏn anei kmei brei ih hmư̆ kơ tơlơi ñu răk lĕ glaĭ mơ̆ng thŭn ênuk hlâo dih kơ truh ară anei kơ tơlơi ñu hợp tác Hoa Kỳ anei lĕ. Kơ tơlơi thương mại anei, tơlơi ngoại giao anei, tơlơi chiến tranh đau thương anei. Lŏm ta hăng tơlơi ruă ruê mă brei ƀai ih hmư̆ klei dơ̆ng hăng tơlơi ruă ruê anei. Ñu bưp anei dŏng lịch sử Hoa Kỳ pă Việt Nam brei ruă ruê klei kơ tơlơi anei. Hlâo dih. Và quý vị khán giả, chúng ta sẽ cùng điểm lại những thành tựu hợp tác giữa Việt Nam và Hoa Kỳ trong 27 năm qua. Ƀuh yơh. Anăn anei tơlơi ñu điểm klei kơ mă mơ̆ng hlâo truh ară anei mâo 27 thŭn leh. Yua anăn añ 27 thŭn anăn añ ñu ta ƀuh mâo ƀiă ôh, lu yơh kơ tơlơi čar Mi pơhrăm, leh dơ̆ng tuh prăk hăng tơlơi kông ngăn tơ ñu kiăng tơlơi hdĭp, leh dơ̆ng djru kơ ană ƀuôn sang, đa lĕ đĭ piar, leh kơ wăt kơ ñu pô tơlơi đối tác thương mại anei dih ñu ƀuh lu tơlơi phiăn kơ tơlơi čar tač êngao yua anăn yơh. Yua truh ară anei hiưm pă lĕ kơ ñu ƀu ngă ôh kơ tơlơi anei. Yua anăn ară anei bi pang bruă truh thŭn anei lĕ, thŭn phang mrâo anei lĕ arăng pơtlưh, arăng mŭt kơ ñu arăng ngă hruă kơ ñu hiưm pă. Ñu dŏng điểm klei anăn, leh dơ̆ng brei ƀuh klei. Bruă ƀai ñu ngă thành tựu, bruă ƀai ñu ngă ka ƀu kiăng ôh, bruă ƀai ñu ngă leh. Bruă ƀai arăng tơƀuh tơ ñu. Yua anăn ñu điểm klei anăn mơ̆ng hlâo dih truh anei 27 thŭn leh. Anei ih hmư̆ dơ̆ng. Đặc biệt là trong giai đoạn gần 10 năm thiết lập quan hệ đối tác toàn diện. Nhìn lại chiều dài quan hệ Việt-Mỹ đến nay là 27 năm, đó là chặng đường đi rất dài với những bước tiến rất vững chắc trong quan hệ hai nước vốn là cựu thù, lại trải qua chiến tranh rất đau thương giữa cả hai bên. Kim ngạch thương mại giữa hai nước Ih ƀuh leh, mơ̆ng hlâo dih truh ară anei 27 thŭn leh dơ̆ng tơlơi lŏm ta hăng tơlơi blah ngă rơnŭk đưm dih truh ară anei. Samơ̆ leh, leh dơ̆ng tơlơi rơnŭk tơlơi Tổng thống Đảng Dân Chủ Obama kơ tơlơi mă bruă hăng tơlơi ñu hŏk mơak mơai kơ tơlơi kơ Đảng Cộng hòa anei lĕ, Đảng Dân Chủ anei lĕ mă bruă hăng tơlơi ung thư ñu. Leh dơ̆ng tơlơi thương mại mơ̆ng tơlơi kim ngạch anei, tơlơi sĭ mniah sum ao djăp mnơ̆ng mnuă giao dịch kơ lăn čar ñu hăng lăn čar tač êngao. Yua anăn tơlơi anei ta ƀuh hiưm pă lĕ ñu pơdah klei kơt lĕ ñu pơdah klei anei, ñu pơdah klei anei brei arăng hdơr klei, arăng ƀuh klei bi pang bruă kơ ñu ngă. Leh dơ̆ng arăng pơñen klei, brei arăng pơñen klei bruă kơ ñu kiăng pap kơ ñu, leh kiăng mŭt klei tơpul ƀuôn hgŭm. Leh dơ̆ng hăng tơlơi kiăng sĭ mniah msĕ hđăp đuč. Samơ̆ kơ tơlơi anei mĭt wa, bi pang bruă, bi hăng tơlơi ñu ngă, ñu ƀu mâo ngă tui hăng arăng brei tơ ñu ôh. Ñu ngă ƀơi anăp arăng. Ñu tŭ ư, ñu ƀuăn grŏng kơ bi pang hră pô kĭ, leh pô ƀuăn grŏng mbah ñu. Djăp khua nao, knŏng ñu tŭ tui pơtai pơtông hrơi. Samơ̆ tơpul ƀuôn hgŭm prŏng, hiưm pă, arăng thâo tŭ pơtai hrơi kơ ñu mơ̆. Pơtai hrơi ñu lĕ arăng tưm ñu lĕ mô tô arăng brei ñu rơma kdrêč. Ñu tui tŭ pơtai hrơi. Samơ̆ năm čuh kdrêč arăng brei pơtai hrơi dơ̆ng mơ̆. Mơ̆ng anăn arăng hrŏ ta jui yơh. Yua anăn hơnei arăng tŭ lĕ nanao kơ ñu kiăng hoạt động Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anăn lĕ kiăng plih knŭk kna Việt Nam anei brei thâo mâo tui kưt tơlơi phiăn. Leh mrô sa kiăng brei rngai kơ tơlơi đăo, mrô dua kiăng tŭ ư hăng tơlơi phiăn kơ kâo ană mnuih. Kiăng ñu pơtlaih pih tŭm kơ ñu mă krư̆ kơ ană ƀuôn sang hăng ƀing rơkâo tơlơi thông tin, tơlơi pơhing grăp hrơi. Yuăn pia thông tin anăn. Ñu dôk mă krư̆ hơnei lu mnuih ƀing Yuăn, wăt ƀing Jrai, Đê, Bahnar, kơ kĕ mơh. Yua anăn ară anei ñu ƀu thâo năng ngă ôh, ñu mtêč mčar ƀơi arăng hiưm pă, ñu lĕ tơlơi soh. Việt Nam ƀu năng khẳng định tơ ñu ƀu mâo soh ôh. Yua anăn ană tring. Việt Nam krư̆ ñu lĕ. Krư̆ ƀing soh tlei bhiăn knŭk kna, ƀu djŏ soh tlei bhiăn hăng tlei keh kal knăm mnuih ôh. Leh dơ̆ng mơ̆ng anăn dơ̆ng kăt djŏ lơ mơh. Ñu mă krư̆ tlŏh soh tlei bhiăn tlei đăo, mă soh tlei bhiăn ñu mơ̆n. Samơ̆ mơ̆ng khẩu trang ñu, mơ̆ng hră mơar, bộ điều luật ñu. Hiư̆m pă, ñu tŭm, đa lĕ ñu tŭm hiư̆m pă, phá hoại chính sách, chia rẽ đoàn kết. Ih ƀuh mơh. Hiư̆m pă nguyên nhân lý do arăng brei ñu giải thích brei arăng phá hoại chính sách anăn. Leh chia rẽ đoàn kết hiư̆m ƀai. Yua anăn ñu ƀu thâo giải thích kơ arăng ôh, yua anăn arăng pơmŭt ñu, arăng tơdah ñu thâo giải thích kơ arăng. Mă mơ̆ng 2002 tăm dih. Arăng pơtlaih kơ ñu leh, arăng ƀu mŭt ñu danh sách đen ôh. Samơ̆ ară anei ñu ƀu thâo giải thích kơ arăng, jing ñu giải thích kơ arăng lĕ jing djŏ hăng klei bộ luật Liên Quốc jing. Điều 18 anăn. Kdrêč 18 anăn. Tự do tôn giáo anăn, ƀuh yơh. Ñu soh jing. Yua anăn ñu ƀu thâo giải thích kơ arăng ôh. Yua anăn hă anei lĕ ñu dŏng ăn ui kơ lĕ arăng. Leh dŏng ñu pơdah kơ lĕ tŭm rnuk hlâo dih. Kơ tlei hăng tlei hdĭp. Leh dŏng tlei sĭ mlia, tlei dua phung djuai hŏk mơak nao rai, leh dŏng ƀu mâo tlei dôk ktrŏ pran jua tlei blah ngă đưm đă ară hlâo dih ôh, anăn ñu lĕ. Yua anăn kâo brei ih ƀuh rup tlei video, hăng tlei sĭ mlia, ñu yua kim ngạch anei xuất khẩu nước ngoài, wăt lăn trăm knăm nước ngoài, pia lăn čar Việt Nam kơ kĕ mơh. Anei ih krăp mơ̆ng dơ̆ng kơ mơ̆ ñu yơh leh, đại sứ Việt Nam dôk pă. Đại sứ Mỹ dôk pă anih, lăn čar Việt Nam. Nước đã đạt tới gần 112 tỷ đô la Mỹ. Đây là minh chứng cho thấy không gian hợp tác kinh tế giữa hai nước vẫn còn rất nhiều và tạo ra lợi ích cho cả hai bên. Bên cạnh đó, quan hệ chính trị, ngoại giao giữa hai nước ngày càng tạo ra những khuôn khổ ổn định và lâu dài. Đầu tiên là vào 2013 khi chúng ta nói đến cái đối tác toàn diện thì đã Ƀuh yơh, mă hlâo dih ñu pơdŏng pơdah đĭ mă mơ̆ng 2013. Ñu iêu hợp tác toàn diện. Anăn hợp tác toàn diện ñu hŏk mơak mtam yơh ñu lĕ Việt Nam kjăp leh hăng klei sĭ ƀlŏ, sĭ mlia. Leh dŏng hăng klei bi ƀơ̆ng hăng čar êngao. Samơ̆ pih păng prŏ ñu tlei ñu hiăp leh dŏng ñu ngă ñu ơ yơh kơ tlei bi ƀơ̆ng samơ̆ arăng brei ñu ngă kơ tlei bhiăn anăn ñu ƀu ngă ôh anăn ring ah. Yua anăn ară anei ñu rŭng răng mơ̆ng kơ čar, mơ̆ng knŭk kna kơ ñu pô. Leh dŏng tơ ƀlơ̆ng bơngăt tơ ƀuah pih păng prŏ kơ ñu ngă leh. Yua anăn ta dôk dlăng ară anei lăn čar Việt Nam. Ƀu mâo đĭ piar sa mta lơkơt ôh. Mrô sa, ta ƀuh ară anei kơ ană ƀuôn sang, ñu hrŏ kơ ană ƀuôn sang, leh dŏng kơ phê, tiu, hạt điều. Mơ̆ng lĕ ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ară anei hiư̆m pă, ih lăng tơ mơ̆ng anei pơ anăp ƀuôn sang rŭng răng prŏng pơ mă. Kơ tlei truh, kơ lăn čar kơ ñu pô. Mrô anăn lĕ Yuăn ñu tăm ih nao hlâo. Kơ phê ƀu mâo nŏ, kơ phê, tiu, pơdai, tor, lu. Pih trăm knăm, ană ƀuôn sang klei hdĭp bi ƀơ̆ng ară anei hiư̆m pă. Phŭn ñu đĭ, trăm knăm ƀu đĭ ôh. Ih ƀuh yơh. Yua anăn tlei anei, êa drao ñu đĭ mơh. Trăm knăm kăn đĭ. Hiư̆m pă ană ƀuôn sang tui hdĭp lĕ. Kơ phê hă anei lĕ dôk 35.000 đôč. Sa kĭ tơ, tăm dih 20, anei lĕ 30. Anei dŭm anăn, dŭm anăn ƀu thâo đĭ dơ̆ng tah. Leh tiu kar kaĭ mơh. Yua anăn ară anei hiư̆m pă, ană ƀuôn sang anei rŭng pơ mă. Pơ phŭn ñu sa săk săk lĕ 2 triệu, 1 triệu sa săk. 3 triệu sa săk. Ih ƀuh. Pơ ih ngă hma đa 1 héc, đa 5 sào. Hiư̆m pă djăp mơh ih tla. Ih čan tơ ñu. Yua anăn ară anei ñu ƀu thâo arăng pơtlưh kơ ñu, ñu hret kơ ană ƀuôn sang. Ñu hret ană ƀuôn sang ñu mĭn mâo tlei hdĭp. Ñu ƀu thâo ôh tlei pơhiăp kơ ñu, hiư̆m pă ñu lĕ dân giàu nước mạnh, xã hội văn minh, công bằng. Ară anei kơ ñu pô, knŭk kna cộng sản Việt Nam pô, pơjing kơ ană ƀuôn sang kơ ñu pô mơh. Leh dơ̆ng wăt kơ ană plei, ană tring kơ ñu pô mơ̆n. Anăn mei brei ih hmư̆ dơ̆ng hăng klei ruê kơ ñu răk lĕ. Hdơr klei bi păng prŏ, klei bi ƀơ̆ng hŏk mơak hăng klei čar Mi. Yua dah Mi ară anei mdêč kơ ñu mơ̆ng anih, mơ̆ng tơpul ƀuôn hgŭm prŏng. Đã tạo ra những cái nguyên tắc của quan hệ, đồng thời là những cái trụ cột, chín cái trụ cột quan hệ bao gồm cả về kinh tế, chính trị, đối ngoại, lẫn về những cái vấn đề như quốc phòng, an ninh hay là giao lưu nhân dân và giáo dục, khoa học, công nghệ. Cái Ƀuh yơh. Tui si kơ ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ. Pih păng prŏ quan hệ ñu lĕ wăt mơ̆ng tlei chính trị. Leh dơ̆ng wăt an ninh. Wăt bĕ hăng tlei kinh tế, chính trị, kinh tế, an ninh. Ñu giám sát kơ tlei pih păng prŏ ñu ƀuh kơ tlei anei. Yua anăn mông anei kơ hlâo pih mông leh mĭt wa. Năm mâo mnĭt mông mei mđung đĭ hăng klei lê brâo Dega News, brei ih ƀuh mei mdah grăp hruê mông. Ni ta ƀă ni ta ƀuh leh.